Hola, soy Rita del Prado, trovadora cubana. Y antes que todo, quiero agradecerles muchísimo estar escuchando estas historias. Hoy quiero compartir con ustedes algunos episodios ligados a la trova de mi tierra. Como estuve anunciando, voy a iniciar el ciclo Presencias, dedicado a distintas personas que han sido esenciales en algún momento de mi trabajo y de mi vida. Y este primer capítulo de Tan Lírico ¿Por qué? Toma su nombre de una frase de la canción Juan Pandero, porque precisamente voy a contarles la historia de las circunstancias que me llevaron a escribir esa canción. Por los labios de una mujer hubo duelo al anochecer, y de tan lírico porque Juan Pandero mató a José. Como un beso es cosa de dos, el tercero voló hasta Dios. Por vehemencias del corazón, Juan Pandero mató de amor, y por ángel de trovador su castigo quedó en canción. En noviembre de 1995 me invitaron a cantar en una de las ediciones del Festival Internacional de la Trova Carlos Puebla In Memoriam. Este es un festival que se realiza en la ciudad de Manzanillo, la ciudad donde nació este célebre trovador. Para ubicar a quienes no conocen Cuba, Manzanillo es una ciudad de la provincia Granma que está a unos 600 y tantos kilómetros de La Habana, viajando hacia el oriente. Una ciudad costera, una ciudad cálida, muy linda, de la que pudiéramos seguir hablando mucho más. Pero bueno, en este relato todavía no hemos llegado a Manzanillo. Estamos aún en La Habana. Los participantes habaneros íbamos a salir hacia el aeropuerto rumbo a Manzanillo desde la sede de la Unión de Escritores y Artistas, la UNIAC, en El Vedado. Y nos reunimos en ese punto de encuentro entre maletines y estuches de guitarras, trovadores de varias generaciones, como Vicente Feliú, Alberto Falla, Carlitos Laje, Karel García, el trovador chileno Eduardo Peralta, que estaba invitado, y quien les cuenta. Nos encontraríamos con artistas de otras provincias de la isla y toda esa juntada ya prometía ser emocionante. Era temprano en la mañana, momento en que los cantores, usualmente, estamos todavía algo atontados y silenciosos. Y mientras esperábamos la guagua que nos llevaría al aeropuerto, se oían las voces entrecruzadas de los organizadores del viaje con temas puntuales y terrenales antes de partir. Y como diría el poema de Antonio Machado, entre las voces, una imposible de no escuchar. El dueño de esa voz era de esas personas que tal vez nadie le presenta formalmente a nadie porque todo el mundo asume que los otros lo conocen. Era un personaje alto, muy pintoresco, un señor por ese entonces de unos rozagantes 65 años, con un sombrero que le daba un toque de desenfado y a la vez de distinción, un aire de estar de paseo y a la vez de ser una autoridad en plenas funciones. Él era el único que no llevaba guitarra, pero sí llevaba la batuta de la conversación. De esas personas que te das cuenta que tiene tanta sabiduría que no puede permanecer callado mucho rato, porque tanto saber se le desborda y tiene que ir contando historias y mencionando nombres. Y poco a poco en las rendijas de su conversación llegaron las preguntas. Lino, ¿y de qué año es tal canción? Lino, ¿cómo se llamaba aquella trovadora de Trinidad? Lino esto y Lino aquello. Y él de pie, con los brazos cruzados como quien se acomoda en su propia memoria, respondía a cada pregunta, dando fechas precisas, con una certeza y una fluidez como quien habla del viernes pasado.
y con una sonrisa complacida pronunciaba cada consonante de cada nombre con una actitud de veneración y afecto, como quien menciona a sus majestades los reyes. Les estoy contando mi recuerdo de la primera vez que vi a Lino Betancourt, el hombre que más conocimientos ha reunido hasta el sol de hoy sobre la trova cubana de distintos tiempos, el que toda su vida compartió, estudió, compiló, enseñó y publicó vivencias, curiosidades, análisis de las canciones pertenecientes al mundo trovadoresco cubano, y conoció desde la trova de los más célebres hasta la trova más desconocida, esa que está dispersa por los rincones de la isla. El periodista investigador que se definía a sí mismo con el tierno cargo de musicógrafo de la trova. Ya murió el pandero, déjenlo morir, que del paraíso volverá a venir. Ya murió el pandero, déjenlo morir, que del paraíso volverá a venir. Y entonces, con todas las ganas de juntarnos a trovar en un acto de profunda fe colectiva, nos subimos a una avioneta de 12 plazas que bautizamos el Papalote hacia el oriente por un eterno rato. En fin, que llegamos a Manzanillo siendo familia. En los buenos festivales hay una especie de desenfreno medio onírico, donde se suceden conciertos, charlas, sorpresas, expresiones cálidas del público. Se habla con tantas personas que no alcanzamos a saber con quién hablamos. La palabra inagotable de Lino durante las sobremesas y las esperas nos abría una cantidad de horizontes que era impensable no acudir corriendo a oírlo cuando comenzaba a contar algo a otros. Y están las descargas más íntimas, en una habitación donde se juntan 10 o 15 y se vive en un espacio pequeño grandes revelaciones de comunión musical. No falta por algún rincón algún romance ocasional que redondea el sentido vital colectivo de las canciones. Pudiera contar muchas anécdotas de aquel viaje, pero existen momentos luminosos en medio de esas vorágines festivaleras que es como si detuvieran el tiempo y hacen pensar que la vida nos puso en ese lugar y en ese momento por alguna razón. Y para mí fue la conferencia de Lino Betancourt sobre el primer trovador cubano. Le llamaban Juan el Pandero y vivió entre finales del siglo XVIII y principios del XIX allá en Santiago de Cuba. Su oficio era la panadería y en paralelo tocaba como músico en la banda de las milicias de color fundada por un francés a principios del XIX. Ya sabemos que eso de decir gente de tal color es una expresión mucho más racista que decir con naturalidad negros o mulatos o morenos o pardos. Pero en fin, todavía en este siglo XXI hay quien se refiere a las personas de color, así que ni nos asombremos. El caso es que Juan era un mulato santiaguero seductor y celebrador de la vida, que además de esas ocupaciones cantaba con una voz llena de sensualidad, acompañándose de su guitarra, y fue protagonista de varias aventuras amorosas. No se recoge que el pandero haya compuesto canciones, pero tampoco podemos saberlo con certeza. Cantaba tonadas que habían llegado a Cuba desde Europa, fundamentalmente a través de España, pues la isla era entonces un país colonial. Y seguramente también interpretaba cantos populares que no se registraron nunca, como sucedió con la música nacida del pueblo de aquel entonces. Además se cuenta
que Juan Pandero interpretaba algo del repertorio creado por Esteban Salas, quien dejó un extenso legado de partituras de música sacra, villancicos y otras piezas, y que fue maestro de capilla de la Catedral de Santiago de Cuba durante varios años del siglo XVIII hasta su muerte a principios del XIX. Y ahora regresemos a la banda donde tocaba Juan Pandero. Se cuenta que la tragedia ocurrió a partir de un triángulo amoroso. En la misma banda, otro músico moreno llamado José Utrera, en la sección de vientos, fue ofendido por Juan Pandero. No sabemos con certeza si Juan Pandero solo intentó conquistar a alguna mujer comprometida o deseada por José, o si llegó a consumarse el amorío y la infidelidad. Ya esas son imprecisiones a partir de alguna base de verdad, que saltando de voz en voz y cruzando el tiempo, llegaron hasta nuestros días. El caso es que José, para, entre comillas, lavar su honor a la usanza de aquella época, desafió a duelo a Juan. Decía Lino en este punto de la conferencia que los duelos de sables entre caballeros de la época casi siempre se concertaban al amanecer. En este caso debe haber sido a punta de puñal o de machete, siguiendo reglas menos elegantes. Y quién sabe por cuáles razones ocurrió en las horas de la noche. José, durante el duelo, desgraciadamente perdió la vida, y una calle de Santiago de Cuba fue nombrada Clarín como homenaje a su recuerdo. Por otro lado, Juan Pandero fue acusado de asesinato, condenado a la horca y aparentemente ejecutado. Digo aparentemente porque esta historia real con aroma de leyenda tiene un epílogo muy curioso, y es que algún tiempo después, algunos santiagueros que viajaban con frecuencia a Jamaica dicen haber visto allí al fantasma de Juan Pandero. Sin embargo, alguno de ellos contó un poco más y compartió el secreto confesado por el tal fantasma. Juan Pandero le confesó que gracias a las gestiones de amistades incondicionales, lograron montar un simulacro de ejecución, y así fue como puso el trovador Pellejo a salvo, huyendo a Jamaica. Cuando este rumor se corrió, el pueblo santiaguero compuso una especie de copla que decía: ya murió el pandero, déjenlo morir, que del paraíso volverá a salir. Melodioso y pobre José, clarinete con triste fin. Todo el pueblo al entierro fue y a su calle nombró Clarín. Tanta culpa vagó detrás del pandero a pesar de... Cuando Lino Betancourt terminó la conferencia, yo recuerdo que entre mis manos estaba una libreta pequeña con algunas anotaciones de sus palabras, pero por la cabeza me pasaban frases con una musicalidad que parecía que me estaban susurrando desde otra parte, desde otro tiempo, desde otro mundo. Pan, pandero, José, Juan, Juan Pandero, pandereta, déjenlo morir, que del paraíso volverá. Yo sentí que esa historia tremenda tenía que guardarse en una canción. El primer trovador cubano había dejado esa estela de pasión, de delito, de engaño, de humanidad imperfecta, y había quedado sin pagar su culpa por terminar la vida de otro músico. Y luego, desde el siglo XIX hasta la fecha en que estábamos, en 1995, habían sucedido a Juan Pandero todas esas generaciones de trovadores que Lino mencionaba, algunos nombres más familiares para nosotros, otros totalmente desconocidos. Pero en Cuba no había parado la trova nunca, y ahí estábamos nosotros. Es como que de pronto te llega el mar a los zapatos y sabes que viene desde muy lejos y que tú eres parte de todo eso.
y que todo comenzó con una historia fuerte, como un embrujo. A partir de ahí ya me zambullí de cabeza en el torrente de la creación, ese que no deja concentrarse mucho en otras cosas. Ya no recuerdo con certeza si fue ese mismo día por la tarde o al día siguiente que fuimos a visitar el ingenio La de Majagua, un lugar emblemático ligado al corazón de la historia de la independencia de Cuba. Y ahí ya creo que recibí la oleada de energía definitiva. Como en todo momento había guitarras rondando, yo tomé alguna, no recuerdo si la mía o la de alguien, y busqué una sombra de un árbol para sentarme a aterrizar aquella oleada emocional que me rondaba y no me dejaba hacer otra cosa que convertirla en algo cantable. En ese momento justo, Lino pasó cerca de mí y me fue a decir algo, pero le pedí que no me hablara, porque tenía que hacer la canción de Juan Pandero. Él sonrió y se emocionó, y nunca se le olvidó aquella escena que para mi gran orgullo él añadió a sus historias trovadorescas. Y a su calle nombró Clarín, tanta culpa vagó detrás del pandero a pesar de Dios, que cruzando todo jamás peregrina volvió su voz. Desde entonces suele trovar por parajes de la pasión, impaciente de otra estación, cual eternamente juglar. Regresamos todos a La Habana en el mismo papalote, con pocas horas de sueño, con las guitarras trasnochadas, con la maleta llena de ropa sucia y el alma llena de canciones y de aprendizajes. Ya en mi casa, durante los días siguientes, me ocupé de terminar aquella canción a medio hacer, cuya simiente traje de Manzanillo como en estado esencial, pero que requería aún varias vueltas para pulir letra, melodías, acordes. Y a los pocos días nos juntamos todos otra vez en un recital que dio el chileno Eduardo Peralta en Casa de las Américas. Allí le entregué a Lino la letra de la canción terminada y él la leyó en algún momento con toda su acostumbrada ceremonia antes del concierto, en el pequeño grupo cómplice que conocía bien las circunstancias de aquella canción. Esa canción se convirtió para siempre en el signo de la amistad entre Lino y yo, y después de aquella aventura repetimos la vivencia de compartir en otros festivales trovadorescos, como en la provincia de Santi Espíritus, donde sucedieron otras historias, en otros lugares que ya contaré. En La Habana compartimos programas de televisión, descargas de trovadores, coloquios, conciertos. Escuché otras muchas veces después contar a Lino la historia de Juan Pandero, el primer trovador cubano, aunque siempre con los hechos fundamentales intactos y el mismo argumento fascinante. En ocasiones me sorprendieron pequeños detalles no coincidentes con detalles que capté yo en aquella conferencia magistral de Manzanillo, año 95. De ahí que nunca me quedó claro si fue que yo escuché que Juan tocaba pandereta o que tocaba pandero, instrumentos que tienen ciertas diferencias entre sí, pero a veces se suelen identificar, o si José Utrera tocaba clarinete además de clarín, que es un dato más comprobado por el nombre de la calle. E igualmente quedó en el misterio de mi memoria si cambié involuntariamente el verbo final de la copla anónima del pueblo y en lugar de del paraíso volverá a salir, capté que del paraíso volverá a venir. Lo he visto escrito después en investigaciones con la palabra salir. Lino nunca me corrigió esos detalles, ni siquiera el día en que llevé la canción naciente a Casa de las Américas. Quién sabe si porque no le parecieron detalles relevantes en comparación con lo fuerte de la historia, o por dejarme en libertad para acomodar matices a mi placer. A los pocos años la grabé en el 4º volumen de la antología de la Nueva Trova Cubana y posteriormente
en 2006, quedó incluida en mi disco Hebra de Mar, que grabé como producción independiente en Colombia, también en mi voz y guitarras, con la voz segunda de Claudia Gaviria como invitada. En el librillo de las letras y créditos del disco, bajo el título Juan Pandero, quedó una dedicatoria imprescindible a Lino Betancourt, que me contó esta historia. Y a su calle nombró Clarín, tanta culpa vagó detrás del pandero a pesar de Dios, que cruzando todo jamás peregrina volvió su voz. Desde entonces suele trovar por parajes de la pasión, impaciente de otra estación, cual eternamente juglar. La última vez que vi a Lino fue en La Habana, y por mágica casualidad yo iba por las calles vedadenses con Claudia y con Tita Maya, a quien dedicaré también un capítulo de estas presencias. 3 meses después, el 18 de diciembre de 2018, recibí la triste noticia de la partida de Lino Betancourt. Quiero que me permitan terminar esta historia recordando lo que publiqué ese mismo día en mi Facebook como despedida y homenaje personal. Lino Betancourt, queridísimo maestro y amigo, que hoy emprendiste el último de tus viajes. Hace apenas 3 meses nos encontramos en La Habana, cerca de Línea y Paseo, una mañana septembrina y nublada, después de largo tiempo sin vernos. A un par de semanas previas a cumplir tus 88 años, no habías cambiado mucho. Seguías llevando en ti ese donaire criollo, tu simpatía guantanamera aplatanada en la capital, tu acento de hijo ilustre de toda la isla. Tal vez un poco más lento y acompañado de un bastón que no te había visto usar antes, pero que lejos de añadir envejecimiento a tu figura, acentuaba tu fina estampa de caballero guardián de la trova con permiso de Chabuca Grande. Y yo, que por aquello de sintonizar un poco mi imagen con la inevitable madurez, ando de pelo corto, ya sin juveniles rizos dispersos, ni cintas coloridas, me he buscado el efecto colateral de perder identidad visual inmediata a los ojos de quienes hace tiempo no me ven, con el remate de estos espejuelos progresivos ya inseparables, que no existían en épocas donde compartimos memorables festivales de la trova, por esos amados rincones de Cuba. Tú respondiste con cariño a mi saludo, con un cariño cortés y cálido, el que reservabas a las personas que seguían tu trabajo. Sabías que te estaba saludando a alguien que te profesaba respeto y te quería por tus enseñanzas y tu humanismo, pero podía ser una de las tantas personas que te saluda. Te pregunté por tus libros recientes sobre la historia de la trova cubana y respondiste con una sonrisa de orgullo pícaro, casi infantil, ajeno a la vanidad. Es que no sé qué pasa con mis libros que se agotan en la presentación. Te expresé mi alegría celebrando esa linda respuesta de tus lectores habituales. Y seguidamente, todavía sin admitir del todo que no me habías reconocido, señalando a Claudia, mencioné el código Juan Pandero. Entonces se iluminaron tus ojos y con el mismo orgullo me hablaste en tercera persona. Hace muchos años Rita del Prado hizo una canción con la historia que yo conté en mi conferencia allá en Manzanillo sobre Juan Pandero. Yo di la conferencia por la mañana y por la tarde visitamos la finca La de Majagua. Ella se alejó del grupo y se sentó bajo un árbol a componerla. Luego la grabó en un disco y me la dedicó. Juan Pandero fue el primer trovador cubano y te hubiese podido dejar en el gracioso equívoco de no reconocerme, solo por no interrumpirte, y saborear una vez más la generosidad de tus conocimientos
llenos de detalles pintorescos que ya empezaban a brotar en una espontánea conferencia improvisada en medio de una de las más concurridas esquinas del Vedado. Pero las demandas del cariño me hicieron aclarar con el respaldo de mis acompañantes que dieron fe de mi identidad. Lino, es que yo soy Rita. Y entonces, tras unos segundos de mirada sorprendida, la luz de tu cara y el tono del abrazo, ya me devolvieron todo ese afecto que se va sedimentando en la memoria de los lazos imprescindibles. Me consuela saber que la canción fue un signo de alianza de nuestra amistad y que guardabas tan claramente en tu memoria todos los detalles de su nacimiento. Me alegra infinitamente saber que te llevas a la eternidad ese fruto de tu sabiduría. Adiós, maestro querido. Te doy infinitas gracias y te pido que saludes con todo cariño a Pepe Sánchez, a Cindo Garay, a Manuel Corona, a María Teresa Vera, a Adaelba Pérez, a Hilda Santana, a David Sirgado, a Jorge García, a Noel Nicola, a Teresita Fernández, a la gorda Sara, al Santi, a Tosca y a todos los que ya sabemos que estarán en el paraíso ganado a punta de talento y resistencia, desenfundando la guitarra entre rones, tabacos, caldosas, lirismos, amores complicados y disparates divertidos. Y claro, si te cruzaras con el mismísimo Juan Pandero en alguna dimensión, llévale por favor este mensaje. Dile que a pesar de todo le estamos agradecidos, pues como al final nunca pagó sus culpas en vida, nos dejó esta especie de hechizo perpetuo, no dejar de trovar nunca, pase lo que pase. Que cruzando todo jamás, peregrina volvió su voz. Desde entonces suele trovar por parajes de la pasión, impaciente de otra estación, cual eternamente juglar. Ay, Juan el pandero, pandereta y pan, las cuerdas de Juan trovaron primero. No hay Cuba sin trova para los troveros. Tú fuiste la aurora, tú fuiste la aurora, Juan el panadero. Tú fuiste la aurora, tú fuiste la aurora, Juan el panadero. Hasta aquí la historia del nacimiento de la canción Juan Pandero. A ustedes, muchas gracias por el tiempo que le han dedicado a escucharme. Hasta la próxima historia, querida gente.